madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 21 ya, laban hpang ban 3 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hpe hti sumru la ai hpang, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 15, kaji 1 kaw nna 8 du hkra rai nga ai. Ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe gaw shi krum kau wu ai. Asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw asi grau si u ga, dai hpe tsan kau ya wu ai. Ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga a majaw, nanhte gaw jasan jaseng ai hkrum manit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, tsabyi saru ga shadawn hpe i na lu ga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta, asi n si ai hpun lakung lakying ni hpe kran daw kau nna, asi si ai lakung lakying ni hpe gaw, grau nna asi si lu na matu, hpun lakying nkau mi hpe kran nna yu gawn lajang ya ai zawn, anhte a prat a matu mung, chyeju ni hte hpring zup lu na matu, Karai Kasang a chyum mungga hte shadum sharin ya ai lam hpe i tut e hkam la ra nga ga ai re. Shing rai, shani shagu nna sak hkrung hkawm sa ai lam hta Madu Karai Kasang tsun shadum ai hte n bung ai tara lam ni hpe shani shagu koi yen nga sa ra nga ga ai. San pra ai masha langai tsun da ai hta, mara n galaw ai sha nga ai gaw, kalang lang e tinang a prat hta kaga masha ni hte shingdaw yu ai shaloi, sum ai zawn nga hkam sha ai rai timung, Karai Kasang a man e nang gaw nat Satan hpe dang taw ai wa nan re nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni na chyum mungga hta, ngai hta noi nga ai wa gaw asi law law si na ra ai. Chyeju Madu Hkristu nga nga ai dai Madu gaw anhte hpe i saw shaga nga ai. Shing rai, dai chyeju ni hpe hkam la lu na matu, dai ni Madu tsun da ai tara mungga ni hte maren sak hkrung nga pra sa nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta mung, collagen ra kadawn ai masa hte, collagen law law shapraw ya lu ai lusha ni hte seng nna, matut garan kachyan ya mayu ai. Collagen ngu ai hpe dai ni na aten chye ai masha law wa sai hte, lu ai masha mung grai law wa ai hpe mu mada lu nga ai. Collagen ngu ai gaw sai shan hpyi ni hpe pri madi tsawm htap shangun ai hkumhkrang hta na pru ding myu myi rai nga ai lam, shawng na lamang hta madat hkaja la lu saga ai re. Collagen gaw sai shan hpyi ni tsawm htap lu hkra n-gun shabyin ya nga ai zawn, hkumhkrang hpe kumhpawn gaw shachyaw da ai lasa shan, nra, shan mawm, shatkan hte pulam ni hpe mung hkamja shangun ai, asak kaba wa ai majaw byin ai, nra hkri hkraw, lamyi laman machyi ai hpe mung hkyam sa shangun lu ai. Ning ngu tsun dat ai hte, collagen n lu n mai mung n rai nga ai. Hkumhkrang kaw na collagen hpe shapraw ya lu nga ai re. Rai tim, asak 30 ning jan ai hpang kaw na, hkumhkrang gaw collagen shapraw ya lu ai atsam yawm wa sai majaw, hpyi kyip hpang wa ai, kara hkamja lam n-gun yawm wa ai, nra hte shan mawm ni machyi ai, lamyi laman hkri hkraw ni machyi ai hpe hkam sha ra wa chye nga ai. Bai, shani shagu tinang galaw ai lai akyang nkau a majaw mung, collagen shapraw ai hpe hkra machyi shangun kau ya taw nga ai. Dai gaw, hka yawm lu ai, jan kahtet shingkang hte ating tawk katen hkra ai, hkamja lam hte n htuk ai malu masha ni sha ai, shing n rai, ana ahkya lama ma hpe hkam sha ra ai lam ni a majaw, hkumhkrang na collagen shapraw ai hpe hkra machyi shangun taw nga ai. Asak kaba wa hte rau machyi ai shara law wa hte, hkumhkrang gawng shingyan ni hten za n sawm hpang wa ai, ali ahti nga nna shamu shamawt hkawm na yak wa ai. Ndai lam ni n hkam sha ra na matu gaw, asak 30 ning jan wa sai ten kaw na, collagen lu ya yang, kaja ai lam tsun da nga ai. Lamyi laman hkri hkraw machyi ana lu ai masha ni rai yang, asak 25 ning daram aten kaw na, lu ya lu yang kaja ai. Collagen lu ai gaw, shan nsam madi tsawm, hpyi ni kang tsawm na matu sha n rai, sau shajan ni hkru mat na matu, lasa shan ni hkamja na matu mung, lu ya mai nga ai. Lasa shan tissue shan mawm ni hkam kaja na matu mung, collagen gaw ahkyak ai hta lawm nga ai majaw, asak kaba wa ai ten, hpyi kyip wa ai, lasa shan ni machyi ai lam n byin na matu, nra, kara hte lamyin hkamja nga na matu, collagen lu ya na ra ai. Collagen gaw pu ni hta noi kap taw ai tissue shan mawm ni hpe hkamja shangun ai hte, lusha rin masa hpe karum n-gun jaw ya ai majaw, hkumhkrang hta ra kadawn ai lusha dat ni hpe hpring tsup ai hku lu la shangun ai. Dai majaw, asak 30 ning jan ai hpang, hkumhkrang hta collagen hpring nna hkamja nga na matu, collagen si nan n byin n mai, mari lu ga ngu n tsun mayu tim, collagen lawm ai malu masha ni hpe shani shagu na tinang a lusha ni hta bang shalawm sha ga ngu n-gun jaw mayu ai. Rai yang, collagen law rawng ai malu masha ni gaw hpa ni rai na kun? Vitamin C law rawng ai namsi namsaw hte namlaw namlap ni sha ya na mai ai. Anhte masha shagu sha ai, shani shagu na lusha shat mai ni hta sit ai namlaw namlap ni lawm nga ai. Dai mung, collagen shapraw ya lu ai lusha ni hta lawm nga ai. Sit nsam nga ai salau lap, kailan, hkrangpan, ndai lusha ni gaw lusha dat mung law rawng ai zawn, vitamin A, vitamin C hte vitamin E ni grai law rawng ai majaw, hkumhkrang a collagen shapraw ya lu na atsam hpe sharat ya lu ai lusha ni rai nga ai. Pawt htoi, laubu pawt hpan hta na rai nga ai pawt htoi hta, hten za hkrum ai hpyi ni bai hkam kaja wa lu na matu hte, collagen bai kumhpawn kahkyin ya lu ai vitamin A rawng ai majaw, collagen ra kadawn ai ni sha ya na kaja ai lusha rai nga ai. Pawt htoi gaw collagen a matu sha n rai, myi n-gun jaw ai, sin hkamja lam jaw ya lu ai hte, hpyi hkamja tsawm htap ai akyu ni mung jaw ya lu nga ai re. Pawt htoi sha n rai, kaga vitamin A law rawng ai, naisam, myiwa mahkaw si, gumgyin si, lamung si ni mung, collagen shapraw ya lu ai lusha namsi namsaw ni rai nga ai. Shakau hpraw, collagen shapraw atsam sharawt ya na matu, n nga n mai ahkyak ai hta, nhprang dat myu mi rai nga ai sulfur rawng ai shakau hpraw gaw, collagen mawm ginri ni n hten za mat hkra karum ya nna, hpyi hte lamyi laman hkri hkraw ni hpe hkamja shangun nga ai. Kawp ja si, kawp ja si ni hte kawp ja si hta na tum ni gaw, zin dat grai law rawng ai majaw, collagen shadang law hkra jasu alun karum ya lu nga ai. Dai majaw, sai shan hpyi tsawm htap na matu, collagen ra kadawn ai rai yang, bu hkrawp si hte wa hkum tum zawn re ni sha ya na kaja ai. Kiwi si, hkumhkrang a collagen shapraw lu hkra jasu alun ai hta, ahkyak ai kaw vitamin C mung lawm nga ai. Kiwi si hta vitamin C dat grai law rawng ai re. Kiwi si lu sha na yak ai rai tim, kaga vitamin C dat law rawng ai, hkri hpa namsi ni hpe sha ya mai ai. Htawbat si, htawbat si hta gaw vitamin E law rawng ai zawn, antioxidant atsam law htam hkra rawng ai majaw, hpyi hte kara hkamja lam a matu sha ya na kaja ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a hkumhkrang hta collagen ngu ai pru ding dat yawm wa shaloi, madung dan tawng ai gaw hpyi kyip lawan ai hpe mu lu nga ga ai. Dai hte rau, kaga mi lahta e tsun sai hte maren, hkumhkrang hta n hkam ja ai lam ni law wa ai re majaw, tinang a hkum shan hpyi ni tsawm htap hkam kaja nga lu na matu, collagen hpe tsi nan n mari lu jin ai rai tim, collagen shapraw ya lu ai malu masha ni hpe shalawm sha nna, hkam kaja tsawm htap ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. N jang yang jau ginwang de wa Sara daw John Mung Ngawn Lasam, shawng ningnan lang sa du kawa nai. Sara daw Hkulum Lumang hte ginwang up jau, htawt sit galai, lit shatsam ai lam galaw lai wa ai shiga, Mali Nmai wa lawng ginra rai nga ai, n jang yang jau ginwang de wa Sara daw John Mung Ngawn Lasam, sa du kawa nai majaw, nawku hpung masha ni kaw nna, wa Sara daw hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang hpe i, lai wa sai May shata 15 ya shani galaw la lu sai hte, ginwang up jau htawt sit galai shai shatsam ai lamang hte nawku hpung masha ni marai latsa ai shi jan, n-gun shaja sakramentu hkam la ai lamang hpe i, lai wa sai May shata 16 ya shani galaw la lu sai re. N jang yang jau ginwang hta masum ning tup ginwang up jau magam gun hpai lai wa sai, wa jau Joseph Zingtung Lanu gaw, Nawng Hkying jau ginwang de htawt sit magam gun nna, lit shatsam hkrum sai rai nna, ginwang up jau lit magam hpe gaw, RVA Jinghpaw Nsen Jahpoi Dap lit hkam magam hpe gun hpai taw nga ai, wa jau Patrick Naw Lang Tsaw Jat Awng matut gun hpai sa wa na matu, lit shatsam ap ya sai rai nga ai. Ginwang up jau htawt sit galai, lit shatsam ai lamang matut lit la gun hpai sa wa na, wa jau Patrick Naw Lang Tsaw Jat Awng kaw nna, wa Sara daw hte sa du hkawm ai wa jau ni, nawku hpung masha ni yawng a man hta e, nawku hpung a matsun htung tara hte maren, nawku hpung a masha ni hpe woi awn sa wa na matu, Chyum laika hta lata mara ga sadi hkam ai, lit shatsam hkrum ai matsun laika pa hta ta masat lamat htu ai lam ni hpe galaw lai wa sai. Ginwang up jau lit magam hpe gun hpai lai wa sai wa jau Joseph Zingtung Lanu kaw nna mung, jau ginwang ting de seng ai jahpan jarang hte nawku jawng zaw ni hpe ap ya ai lam galaw lai wa sai rai nga ai. N jang yang jau ginwang gaw, lai mat wa sai 2020 ning, September shata 17 ya shani, tara shang hpaw da lu sai jau ginwang rai nna, mare 1014, hpung masha htinggaw 359, hpung masha 2000 jan shanu nga ai shara re lam mung chye lu ai. Palana jau ginwang de wa Sara daw sa du kawan lai wa sai shiga, Palana jau ginwang de i, Myitkyina Sara daw Sasana lit hkam sagu rem wa wa Sara daw John Mung Ngawn Lasam gaw, Palana jau ginwang de Sara daw tai hpang shawng nnan sa du kawan ai lam hpe i, May shata 18 ya shani, laban misa nawku hte rau sa du lai wa ai re. Ndai zawn wa Sara daw sa du ai ten hta i, Palana jau ginwang ting na nawku hpung masha ni law law sa hkalum hkap tau lai wa sai rai nga ai. Wa Sara daw John Mung Ngawn Lasam, shawng ningnan lang sa du ai re majaw, ginwang up wa jau Yawhan Naw Tawng, ningtau ginwang up rai nga ai wa jau Francis Jangma Awng Li yan hte, jau ginwang ting na hpung masha ni mung, kabu gara hkap tau hkalum lai wa sai rai nga ai. Karai magam gun 25 ning hpring gumhpraw Jubli poi galaw lai wa ai shiga, Myitkyina Sara daw Sasana shata pru jau ginwang, Manhkring Sara Gaiwang a lit hkam tara hkaw sara magam gun hpai nga ai, Sara kaba Patrick Dingla Naw Awng hte Sara jan Lucia Lamaw Hkawn Tawng a Karai magam gun 25 ning hpring Jubli poi hpe i, May shata 19 ya shani hkying 10 ten hta e, shata pru jau ginwang, Saint Patrick nawku jawng wang hta e kabu gara hte galaw la lu sai rai nga ai. Sara kaba Patrick Dingla Naw Awng a Karai magam gun 25 ning hpring Jubli poi hta e, Myitkyina Sara daw Sasana sagu rem wa wa Sara daw John Mung Ngawn Lasam, wa jau kaba Doctor Peter Hka Awng Tu hte ginwang up wa jau ni, up hpung shagu na mama ni, tara hkaw sara, sara num ni hte nawku hpung masha ni sa du kabu shang lawm lai wa sai re. Sara kaba Patrick Dingla Naw Awng gaw, shawng de Hpakan jau ginwang hta e magam gun lai wa nna, Eden Sanuka Chyum Jawng hta mung, music keyboard sharin sara hku nna magam gun lai wa nna, shata pru San Patrick Sara Gaiwang hta mung magam gun lai wa nna, ya ten hta e, shata pru Manhkring Sara Gaiwang hta lit hkam tara hkaw sara magam gun hpai nga ai sara langai re lam mung chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. hpunau ni, dai ni na yu ngwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Nlung Ban Htoi mahkawn da ai, Hkum Lai Kau Da ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw shanu nga nna, ya ten Loi Je kaw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta maigan mungdan jut shara shagu hkan ja gumhpraw tam shakut hkawm nga ai ramma shayi shadang sha ni hte Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta galoi mung, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, laksan ni dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jawng Aseng Dinghkung kaw nga nna, ya Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta dinghku hka bra mat ai dinghku nta masha ni, Karai Kasang a shaman chyeju hte lawan bai hkrum zup lu mu ga ngu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi krum ya dat nga ai. Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Mangshi San Htai Shan kaw du nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, ya ten hta, namhpam ntsa chyaru kani amyu myu hta hkrat sum nga ai Wunpawng ramma ni, tinang hpa galaw na mung n chye mat rai, lam dam nga ai ni, myit malai kaja lawan lu nna, Karai Kasang hpang de kayin wa lu mu ga, mai kaja ai magam bungli hta shang tsap shakut shaja lu ai ramma ni tai wa mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng Lasai manga kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten Jehpang kaw shanu nga ai, ngai hpe kumhpa shagun jaw ya sai, Kanau Francis Ying Sau hpe grai chyeju dum ai hte, Kanau Ying Sau dum nta masha ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa ai magam bungli lam ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hte awng dang lu mu ga matu, ngai kana shawng du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jau Ginwang Sengkalum Ban Sara Ninghtawng Mancham mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du shanu nga ai Rosa Ta Shi Roi kaw nna, du wa na May shata 25 ya shani 5 ning hpring shangai nhtoi ang ai kasha Nunu Mai, Law Shing Hau hte 16 ning hta rawng nga ai kasha Eng Je Zinyen Jingyen nau hpe Madu Karai Kasang jaw ya sai chyeju hte, dai ni du hkra machyi makaw n nga bau maka la lu ai majaw, chyeju dum ai hte, shan nau a shawng lam mahkra hta mung, Madu Karai Kasang lam woi ya let, grau nna myit su hpaji chye chyang ai ma yan byin tai nga mu ga ngu, ngai kanu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkum Lai Kau Da ngu ai mahkawn hpe, mahkawn kumhpa hpyi shawn da ai ni hte shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.